Enw i di Mili, a heddiw dwi wedi bod yn gweithio efo GwyrddNi i drio meddwl am ffyrdd sut i wneud ardal Dyffryn Peris yn ardal fwy gwyrdd. Ac un o'r syniadau nath ni feddwl amdano, o'n i'n gweithio efo un o disgyblion ysgol brifol, oedd yn un o'r blynyddoedd llai na fi, a un o flwyddyn 6 yn ysgol Dolbadar. A be nath ni feddwl amdano oedd y syniad bod cymuned yn dod at ei gilydd mwyn hel pres ar gyfer y paneli solar. A'r syniad oedd yn lle bod unigolion yn gweithio ar ben eu hunan ac yn rhoi paneli solar ar tai eu hunan, bod y gymuned yn dod at ei gilydd i drio ffindio ffyrdd fel bod siopa yn y cymuned a llefydd fel Neuadd a Goffa yn rhoi paneli solar ar adeiladau nhw, fel bod y gymuned yn dod at ei gilydd fwy hefyd. Heia, enw fi di Tommy, a dwi'n meddwl dylen ni troi yr hen le clori fewn i lle solar panels. Heia, enw fi di Alice, ac nath ni drafod bocsys ar ochr ar lon. So mae'r planhigion yn tyfu yn y bocsys, a wedyn ti'n gallu jyst mynd yna a pigo fo fyny a bod mae jyst tu allan tychlu. Enw fi di Elliot, ac heddiw oedden ni'n gwneud syniadau ar sut ddylsyn ni ddod at dyfodol gorau. So, yn fama, gyda ni syniad i creu egni ac newyddadwy drwy adeiladu ffermi solar mawr i gynhyrchu egni. Ddylsyn ni wneud o yn ardaloedd yng Nghymru lle does yna ddim llawer o pobl yn byw ac llefydd fflat i adeiladu. Mae yna llawer o syniadau yn fama ar sut i cyrraedd dyfodol gorau i ni. Enw i yw Morgan, ac un o'r syniadau eraill yw i greu straeon am hanes ein cymdeithas. Yn ideal, sa'n ni'n licio pobl hen, no offence, i wneud y stori yma, ond maen nhw wedi byw yn hyrach na'r pobl ifanc. Ac ie, jyst i rhannu straeon ein ardal lleol ni. Helo, enw fi yw George. Dyma beth da ni'n meddwl sydd Dyffryn Peris yn edrych yn 2040. Robot sy'n mynd ar beic i creu trydan i'r tŷ. Bobl yn ffermio'r hunan, bobl yn creu pethau hunan. Gael addysg tu allan, solar panels yn bob man, ceir rygbi a ffwtbol yn bob man. Bod yn hapus, cymuned yn gweithio efo'n gilydd, eira ag tywydd oer yn dod yn ôl, ac bobl yn mynd ar beic a cerdded i bob man.